Bisgedi Nadolig. Bydd angen menyn, blawd, plaen, siwgr, man, rhin, vanilla, wy, losin, caled, tin, pobi, papur, pobi, polen, Cymysgu, bren. Torro'r bisged mawr a bach, bagiau plastig, a gwelltyn. Rhoi blawd a menyn mewn polen Cymysgu. Defnyddio dwylo i rhwbio'r menyn i mewn i'r blawd. Ychwanegu rhin vanilla, wy a siwgr i'r bowlen Cymysgu. Cymysgu gyda dwylo i wneud toes. Rholio'r toes gyda bren. Defnyddio torro'r bisged mawr i dorri siapiau allan o'r toes. Defnyddio torro'r bisged bach i dorri canol y siapiau allan. Defnyddio gwelltyn i dorri cylch bach allan o'r siapiau. Rhoi'r losin caled mewn bagiau plastig a'i malu gyda bren. Rhoi ychydig o'r losin wedi i malu yng nghanol bob siap. Pobi yn y popty am 20 munud. Bisgedi Nadolig. Nadolig Llawen.